Wel, bore da, a diolch am y gwahoddiad, diolch am y croeso. Mae wastad yn rhydedd i bregethu yr Efengil. Nawr, teitl y bregeth bore yma yw, Mae'r Efengil yn wych. Mae'r Efengil yn wych. So, os ydych chi'n mynd getre a ngofio popeth fi wedi gweud, cofiwch y teitl. Mae'r Efengil yn wych. Mae'r Efengil yn wych. Ac i helpu ni sylweddoli bod yr Efengil yn wych, ni'n mynd i edrych ar rai o'r adnodau yma am Rhufeiniaid pennod 1. Llythyr ysgrifennodd Paul i'r Cristnogion oedd yn byw yn Rhufain yw Rhufeiniaid. Ac yn yr adnod gyntaf, mae Paul yn dweud, Paul, gwas Iesu Grist sy'n ysgrifennu, apostol trwy alwad Duw, ac wedi ei neilltuo i wasanaeth Efengil Duw. Efengil Duw. A wedyn yn adnod 9 mae'n dweud, mae Duw, yr un y mae fy ysbryd yn ei wasanaethu yn Efengil ei fab. Efengil ei fab. Ac yna yn adnod 16 mae'n dweud, nid oes arna gywilydd o'r Efengil, oherwydd gallu Duw yw hi ar waith iachawdwriaeth i bob un sydd yn credu. Yr Iddewon yn gyntaf a hefyd y groegad. Yr Efengil, gallu Duw yw hi ar waith iachawdwriaeth. Am yr adnodau yna, mynd i helpu ni weld bod yr Efengil yn wych. Mae'n hyfryd i dderbyn newyddion da, yn dwi? Mae'n hyfryd iawn bod yn tîm ni wedi ennill. Ac os fel fi chi'n dilyn ysgales, mae'n newyddion da iawn. Ond ysgales ydy ennill, cos dyw ddim yn digwydd mor aml â ni ar y foment. Ond mae'n hyfryd i glywed bod ffrind neu perthynas wedi llwyddo. A wedyn dychmygwch bod chi'n byw yn Mai 1945 ac yn clywed bod y rhyfel yn dod i ben. Ac ar ôl rhyw 5 mlynedd o rhyfel, mae heddwch yn mynd i ddod, bod y rhyfel yn dod i ben. A chi'n edrych ar yr hen luniau du a gwyn yn dangos y llwywenydd enfawr. Mae bobl yn sylweddoli ac yn clywed bod y rhyfel yn dod i ben. A mae llwywenydd enfawr oherwydd bod y rhyfel wedi dod i ben. Wel, newyddion da. Newyddion da yw y neges Cristnogol. Y neges bod Iesu Grist wedi dod i'r byd i achub pechaduriaid. Mae'n Beibl ni yn cynnwys yr Hen Testament a Testament Newydd. A pan wnaeth dilynwyr Iesu ysgrifennu y Testament Newydd, mae'r Ysbryd Glân yn arwen nhw i ddefnyddio gair Groeg i'w angylion, i ddisgrifio y neges am Iesu Grist yn dod i'r byd i achub pechaduriaid, i'w angylion. A cyfeithiad llythrennol i'w angylion yw neges dda. Neges dda. Yw da angylion neges. Y neges da. A mae'r neges da, neges am Iesu Grist, yn dod i'r byd i achub bobl fel ni yn wych. Felly mae'r Efengil yn wych. Ond pam pregethu neges a teitl mae'r Efengil yn wych? Wel, reswm 1, os nad ych chi'n credu, mae angen i chi ddod i gredu, mae angen i chi ddod i ddeall ac i gredu y newyddion da yma am Iesu Grist, oherwydd mae angen i chi gael maddeuant pechodau am y Duw wedi ordeinio mae trwy ffydd yn Iesu Grist, derbyn y newyddion da, i chi'n mynd i gael maddeuant pechodau. Nawr, os ych chi yn credu bore yma, mae'n bwysig iawn bod chi'n cadw mlaen i rhyfeddu ac i synnu pan ych chi'n meddwl am, pan ych chi'n gwrando ar, pan ych chi'n canu am yr Efengil. Mae'n bwysig dros ben bod ni fel Cristnogion yn parhau i synnu wrth i ni feddwl am y newyddion gwych yma, am y neges gwych yma, bod Iesu Grist wedi dod mewn i'r byd. Ac os i ni ddim yn synnu,
os ydyn ni'n stopo synnu, i ni'n mynd i fynd mewn i ryw ryt ysbrydol, mae'n moliant ni'n mynd i fynd yn fflat, byddwn ni'n llaw ewyddus i fyw yn gogoneddu Iesu Grist. A ni'n mynd i gwrthgilio lawr i ryw grefydd oer diflas. Mae'n holl bwysig bod ni'n parhau i weld ac i feddwl ac i weld bod yr Efengyl yn wych. Mae emyn Saesneg yn mynd rhywbeth fel hyn. Tell me the old story, for I forget so soon. Dwedwch yr hen hanes, rwy'n anghofio mor oedd. A mae mor oedd pan ni'n byw yn y byd yma, lle mae pwysau yn dod, ni'n clywed llawer o bethau, ni'n gweld llawer o bethau sy'n groes i Efengyl Iesu Grist. Mae mor oedd ni'n anghofio. Mae mor oedd ni'n anghofio pa mor hyfryd yw'r Efengyl, pa mor wych yw'r Efengyl. Mae'n iechyd ysbrydol ni yn dibynnu ar y ffaith bod ni'n synnu, parhau i synnu, a gweld a sylweddoli bod yr Efengyl yn wych. Oherwydd bod ni'n bwysig, bod ni gyd bore yma yn gweld bod yr Efengyl yn wych, ni'n mynd i ganolbwyntio ar y nodau yma yn Rhufeiniaid pennod 1. Efengyl Duw. Pwynt cynta, Efengyl Duw yw y neges da. A dyma Paul unwaith eto, adnod 1 yn dweud, Paul, gwas Iesu Grist yn ysgrifennu, apostol trwy alwad Duw, ac wedi ei neilltuo i wasanaeth Efengyl Duw. Efengyl Duw yw y neges da. Efengyl sydd wedi dod o ddiwrth Duw a'i hunan. Ac wedyn ni mae Paul yn dweud yn adnod 9, pwynt 2, Efengyl mab Duw yw'r Efengyl. Efengyl mab Duw yw'r Efengyl. Mae'n dweud yn adnod 9, y mae Duw yr un y mae fy ysbryd yn ei wasanaethu yn Efengyl a'i fab. Efengyl Iesu Grist yw'r Efengyl. A pwynt 3, nerth a gallu Duw i achub pechaduriaid yw'r Efengyl. Adnod 16. Nid oes arna gywilydd o'r Efengyl, oherwydd gallu Duw yw hi ar waith, i achawdwriaeth i bob un sy'n credu ar Iddewon yn gyntaf a hefyd y groegiad. Yn gyntaf, Efengyl Duw yw'r neges da. Adnod 1, Paul gwal Crist Iesu sy'n ysgrifennu, apostol trwy alwad Duw, ac wedi ei neilltuo i wasanaeth Efengyl Duw. Newyddion da yw y neges am Iesu Grist. A mae'r neges yma wedi dod o ddiwrth Duw a'i hunan. Nid newyddion sydd wedi dod o unrhyw berson arall, ond o ddiwrth Duw i hunan. Pwy yw Duw? Pwy yw'r Duw yma sydd wedi gyhoeddi y newyddion da, sydd wedi rhoi y newyddion da i ni? Mae'r Beibl yn datguddio Duw, felly pam mynd i gofyn y cwestiwn, pwy yw Duw? Ni'n darllen y gair, oherwydd mae Duw wedi datguddio ei hunan yn y gair. A mae Duw yn datguddio ei hunan fel y creawdwr. Fe sydd wedi gwneud y bydysawd, fe sydd wedi gwneud pob peth, fe sydd wedi creu bob person. A mae wedi creu y bydysawd, a phob person sy'n byw, mae hwnna'n cynnwys chi a fi, mae'n siwr ffordd bod ni'n gallu gweld gogoniant Duw yn y creawd. Ni'n gallu gweld yn y ffordd mae Duw wedi creu ei agoniant, ni'n gallu gweld ei agoniant, ni'n gallu adnabod a chydnabod ei agoniant yn y creawd. Ni'n gallu canfod gogoniant Duw. Mae'n siwr ffordd bod dim esgus gyda ni, dim esgus gyda chi na fi, i wrthod credu yn Huw a a'i ogoneddu. Mae Duw yn bodoli. Fe yw ein creawdwr. Ac oherwydd fe yw ein creawdwr, mae e'n haeddu, mae e'n dailwng o'n moliant ni.
yn difosiwn ni a chariad a'n calonau. Ac fel ein creawdwr, mae ganddo yr holl awdurdod a'r holl gallu i wneud unrhyw beth ac i orchymyn unrhyw beth. Mae gan yr arglwydd Dduw yr holl awdurdod a'r nerth i gyhoeddi fel i chi a fi fod i fyw yn ei greawdau. Creawd Duw yw e, a mae gan yr arglwydd yr awdurdod i ddweud wrthoch chi a fi fel i ni fod i fyw yn ei greawd ef. So ni fod i fyw ffordd ein hunain, ni fod i fyw yn ffordd mae e wedi dweud sydd yn iawn. Ac weithiau bod ni hoffi mewn ffordd ein hunain, gyda'n syniadau ni, dim opsiwn gyda ni yn reali, oherwydd dim hawl gyda ni ddadlau gyda Duw, fe sydd wedi creu y cyfan, a ni'n byw yn y ffordd mae e wedi cyhoeddi. A pan ni'n darllen lawr yn Rhufeiniaid 1, a ni'n cyrraedd adnod 18, a mewn i yr ail bennod, ni'n gweld bod gan yr arglwydd hefyd, nid yn unig y hawl i ddweud wrthyn ni fel dylen ni byw yn ei grehawd, ond mae'r hawl gyda fe i alw ni i roi cyfrif am y ffordd ni'n byw yn ei grehawd. Mae gan yr arglwydd yr awdurdod i ddiffinio beth sy'n gyfiawn, beth sy'n iawn, a mae hefyd yn dweud beth sy'n ddrwg ac yn bechod. A mae ganddo fe hefyd y hawl i galw bob un o ni i roi cyfrif am y ffordd ni wedi byw yn ei greawd ef. Y peth trychinebus yw ein default position. Chymryd y default position? Pan ych chi'n troi eich ffôn symudol, mlaen neu cyfrifiadur neu tablet, mae'n mynd i'r un sgrin yn dweud. Default screen, default position. Wel, y default position ni yw bod ni yn gwrthryfelan erbyn Duw, bod ni'n hatal gwirionedd Duw, bod ni'n gwasgu lawr gwirionedd Duw. Ni'n ei wrthod, a ni'n meddwl bod ni'n ddoeth yn meddyliau ein hunain, a mynd ffordd ein hunain, ac yn ni'n dod i'r man, le mae Paul yn disgrifio ym Mhennod 3, adnod 23, pawb yn ddiwahaniaeth oherwydd y maent oll wedi pechu ac yn ymddifad o ogoniant Duw. Wrth ddilyn ystefnigrwydd dy galon ddiedfifar, roedd yn casglu i ti dy hunan stor o ddigofaint yn idd digofaint. Dydd datguddio barn cyfiawn Duw. Rhufeiniaid, fi'n flin dy fi, Rhufeiniaid 2:5 hefyd, wrth ddilyn ystefnigrwydd dy galon ddiedfifar, roedd yn casglu i ti dy hun stor o ddigofaint yn idd digofaint. Dydd datguddio barn cyfiawn Duw. Nawr, mae'n efengil yn wych oherwydd bod Duw, yr un i ni wedi pechu yn erbyn, yr un i ni wedi gwrthryfela yn erbyn, yr un i ni wedi gwrthod i feddhau iddo, ni wedi gwasgu egoniant lawr, ni wedi gwrthod i garu fe, ni wedi gwrthod ei ogoneddi fe, ond mae e yn rhoi newyddion da i ni, bod yna ffordd i achub pechaduriaid. Y Duw yr un i ni wedi gwrthryfela yn erbyn, yw'r un sydd yn cyhoeddi bod help a gobaith i ni yn y newyddion da am Iesu Grist. A'r newyddion da yw bod ni'n gallu dianc o'i farn sicr trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr, tra mae person sydd gyda'r awdurdod yn gyhoeddi rhywbeth, ni'n gallu bod yn weddol sicr bod hwnna'n iawn. Ewch nôl to i Mai 1945, chi'n mynd i'r ysgol, chi'n mynd i'r gwaith, a mae bobl yn dechrau siarad i gilydd, ni'n clywed bod y ryfel yn dod i ben. Ond sneb yn hollol siwr os yw'r ryfel yn dod i ben. Wedyn mae Churchill, y prif weinidog, mae'r awdurdod gyda fe, a mae'n gyhoeddi i'r cenedl bod y ryfel yn dod i ben. A mae Duw yn gyhoeddi bod y newyddion am Iesu Grist yn newyddion da. Mae e'n wych. Fe sydd wedi'n creu ni wedi gwrthryfela ni erbyn ond eto i gyd mae'n gyhoeddi y newyddion da. Bod e'n mynd i anfon waredwr i'r byd
i'n hachub ni o'n pechodau. Mae'r Efengil yn llawn rhyfeddod, mae'r Efengil yn wych, oherwydd bod Duw ei hunan yn wych. Oherwydd bod Duw ei hunan yn llawn rhyfeddod. Mae'n llawn rhyfeddod fel ein creawdwr. Fel ni wedi canu yn barod bore yma. Mae Duw yn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Mae'n holl a lluog. Ac bod ni wedi gwrthryfela ni erbyn eto, mae e'n cyhoeddi y newyddion da. Mae echubiaeth, mae yna waredigaeth i bechaduriaid. A mae'r neges da yma, y newyddion da, yr Efengil sy'n wych, yn ymwneud â'i fab Iesu Grist. Felly, yr ail bwynt yw, Efengil mab Duw yw'r Efengil. Mae'r Efengil yn wych oherwydd mae Efengil Duw yw'r Efengil, a hefyd oherwydd mae Efengil mab Duw yw'r Efengil. Rhufeiniaid 1, adnod 3. Efengil am ei fab, yn nhrefn y cnawd, ganwyd ef yn llinach Dafydd, y mae Duw yr un y mae fy ysbryd yn ei wasanaethu yn Efengil ei fab. Efengil ei fab. Pwy yw mab Duw? Rhufeiniaid pennod 1, adnodau 1 i 4, yn dangos yn glir bod newyddion da Duw yn ymwneud ei fab. Mae'r newyddion da y mae Duw wedi addo yn sôn am Iesu Grist, ein harglwydd Iesu Grist. A fel mae'r proffwydi wedi proffwydo, ganwyd Iesu Grist fel un o ddisgynyddion Dafydd. Un o brenin mwyaf Israel. A mae'r adnodau yma yn Rhufeiniaid 1 yn sôn am Iesu Grist yn atgyfodi o'r beth. A pan mae Iesu yn atgyfodi o'r beth, mae Duw yn gyhoeddi. Mae e'n gyhoeddi ac yn dangos yn glir i ni, mae e'n dangos yn glir i'r holl fyd, mae ei annwyl fab yw Iesu. A fel mae Paul yn mynd ati ysgrifennu Rhufeiniaid, mae'n agor lan i ni pwy yw Iesu a beth yw ei waith. Do, wrth gwrs cafodd Iesu ei atgyfodi o'r beth. Sul y Pasg. Ond cyn Sul y Pasg, mae Gwener y Groglith. Cyn atgyfodi o'r beth, mae rhaid i Iesu i farw ar y groes. Oherwydd cyn atgyfodiad, mae rhaid iddo farw. Am marwolaeth Crist. Gwrandewch o'r mae Paul yn ysgrifennu am farwolaeth ar arglwydd Iesu Grist. Rhufeiniaid 3, adnod 25. Ar hwn o sododd Dduw ger bron y byd, yn ei waed, yn aberth cymod trwy ffydd. Geiriau dwys. Geiriau sy'n disgrifio marwolaeth Iesu Grist. Geiriau sy'n mynd â ni at graidd pam yr Efengil yn newyddion da a pham mae'r Efengil yn wych. Mae'r Efengil yn wych oherwydd bod Iesu Grist wedi marw ar y groes, oherwydd bod Iesu Grist wedi atgyfodi o'r bedd. Ac wrth i Iesu i farw ar y groes, mae Duw yn ei gyflwyno fel aberth cymod. Aberth cymod? Wel, aberth cymod yw aberth sydd yn troi digofaint Duw i ffwrdd. A mae Duw yn cynnig Iesu Grist. Mae'n cynllunio, mae Duw yn dylunio, mae Duw yn cyflwyno Iesu Grist. A mae'n dod i Iesu ar y Grist. Mae'n dod i Iesu ar y groes fel aberth cymod. Wel pam? Mae angen aberth cymod i troi digofaint Duw i ffwrdd o ddiwrthym ni ac ar Iesu Grist ei hunan. Nôl at adnod 18 ym mhennod 1. A mae'n sôn fyna am digofaint Duw. A mae angen Iesu felly farw ar y groes fel aberth cymod. Ac oherwydd bod Iesu wedi marw ar y groes fel aberth cymod, y canlyniad yw nawr bod Duw dim nawr mynd i dywallt ei lyd haeddiannol ar bawb sydd yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn ffordd rhyfeddol iawn, ac mewn ffordd sydd tu hwnt i'n meddyliau ni, mae'r arglwydd Iesu Grist yn profi'r uffern i ni yn haeddu. Mae marwolaeth Iesu fel
fel aberth cymod yn golygu bod Duw nawr yn maddau pawb sy'n ymddiried yn Iesu ei fab. Ac yn ychwanegol i fyddaiant, mae Duw yn cyfiawnhau pawb sydd ymddiried yn Iesu Grist. Rhufeiniaid 3, adnod 28. Ein dadl yw y cyfiawnhau rhywun trwy gyfrwng ffydd yn annibynnol ar gadw gofynion cyfraith. Cyfiawnhau? O, gair rhyfeddol iawn. Gair sy'n disgrifio bod pawb nawr sydd yn credu yn Iesu Grist, yn ymddiried yn Iesu. Mae Duw yn... Dyn nhw ddim bellach dan condemnedigaeth. Mae Duw yn datgan nawr bod e'n marw, bod e'n maddau pawb sydd yn ymddiried yn Iesu Grist. Mae e'n gyhoeddi bod ni yn Iesu Grist yn gyfiawn. Mae e'n cyfrif ni yn gyfiawn. A mae Duw yn mynd ymellach pan yn marw ar y groes. Mae Iesu yn cymeryd ein pechod ni ac yn troi digofaint Duw i ffwrdd. A nawr mae Duw yn rhoi cyfiawnder Iesu Grist i ni a rhoi ei fuddod 100%. I fuddod hyfryd Iesu Grist i bawb sydd yn credu. A dyna pam mae'r Efengyl mor wych. Wel, bod Iesu Grist wedi marw fel aberth cymod. Meddylwch, sy'n ni'n dewr i gyfyrddin un diwrnod, ac am ryw reswm pigo bricsen lan, a twli fe trwyddo ffenest Mountain Warehouse, bynnag. Fi'n cael yn ddal, a rhaid i fi fynd i'r llys, a fi'n aiog, mae'n amlwg bod fi'n aiog, a mae rhaid i fi talu'r ffain. Ond bod fi yn y sefyllfa bod fi ddim yn gallu talu. Fi'n aiog, a fi ddim yn gallu talu. Ond wedyn, mae Mari'n clywed bod fi'n ty bach o trafferth. A Mari'n gweud, gwion, fi'n abod gwion sbryddau. Ond ni wedi lot o gilydd pan ni'n byw yn Llelli ac yn y blaen. A fi dalu'r ffain. Fi'n clywed bod gwion ddim yn gallu talu, ond fi'n mynd i dalu. A na beth mae'n neud. Nawr unwaith mae hi'n talu, mae'r gyfraith nawr yn meddwl amdano fi fel un sydd yn ddiaiog. Dim agor, dim nawr dan condemnedigaeth, ond nawr bellach cael yng Nghyfri yn ddiaiog. A dyna beth mae Duw yn gwneud pan ni'n ymddiried yn Iesu Grist. Pan ni'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu, sydd wedi dod i'n byd ni i farw fel aberth cymod. Mae e'n talu y ffain, ac i ni'n gallu mynd yn rhydd. A nid yw Duw bellach yn edrych arno ni fel pobl aiog, ond pobl cyfiawn. Pobl sydd yn hollol cyfiawn yn yr arglwydd Iesu Grist. A dyma Efengyl Mab Duw, y Mesaia yn dioddef, y Mesaia yn concro y bedd. Dyma reswm arall paham mae'r Efengyl yn wych. Mae'r Efengyl yn wych oherwydd mae Efengyl Duw yw hi, a mae'r Efengyl yn wych oherwydd mae Efengyl Iesu Grist yw hi. Ac yn drydydd, nerth a gallu Duw i achub pechaduriaid yw'r Efengyl. Nerth a gallu Duw i achub pechaduriaid yw'r Efengyl. Adnod 16. Nid oes arnaf gywilydd o'r Efengyl, oherwydd gallu Duw yw hi ar waith, iachawdwriaeth i bob un sy'n credu, a'r Iddewon yn gyntaf ac hefyd y Groeged. Mae'r Efengyl yn wych. Mae'r Efengyl yn neges yma yn cyfeirio ni, yn pwyntio ni at waredwr, un sydd wedi dioddef, a mae Duw yn galw ni i gredu ac i dodi ein ffydd ynddo ef. Mae'r Efengyl yn neges bwerus, mae'n neges rhyfeddol, unig gobaith pobl sydd wedi pechu a gwasgu lawr a methu a chyrraedd gogoniant Duw yw'r Efengyl. Mae'r neges ma'n pwyntio ni at
ras Duw, atgariad Duw, adlaethineb Duw, trigaredd anhygol Duw. A troi ffydd yn Iesu Grist, mae'n aiogrwydd ni yn cael ei dynnu i ffwrdd. Dim agor o aiogrwydd nawr. Dim agor o aiogrwydd. Beth hyfryd, ynddo fe? Ni sefyll o flaen Dduw. Dim agor o aiogrwydd. Wedi mynd. Iesu Grist wedi mynd o'r cyfan. Pan bydd ei farw ar y groes ac yn lle yn aiogrwydd ni nawr. Y cyfiawnder Iesu Grist. A mae gafael pechod arnom ni yn cael ei thorri. Duw, grym pechod cael ei torri. Mae newyddion da yn rhyfeddol. Mae newyddion da yn wych. Dyma unig gobaith pechaduriaid. Newyddion da. Nid i ni fod, nid i rhywbeth i ni gadw ein hunain, ond mae angen i ni fynd ac i ddweud wrth eraill. A sôn wrth eraill am y newyddion da. Wel, ni wedi gweld sawl reswm o Rhufeiniaid 1 pan mae'r Efengil yn rhyfeddol, pan mae'r Efengil yn wych, pan mae'r Efengil yn llawn rhyfeddod. Mae'r Efengil yn wych oherwydd Efengil Duw yw'r Efengil, Efengil Iesu Grist yw'r Efengil, a dyma'r ffordd i achub pechaduriaid yw'r Efengil. So, cymerwch hwn i ffwrdd gyda chi bore yma. Mae'r Efengil yn wych, ac os ych chi'n credu'r Efengil, mae angen i chi pob dydd cael amser bach tawel ac i feddwl ag atgoffa'ch hunan am y newyddion da. Mae angen i chi ddarllen y gair, mae angen i chi ddarllen y geiriau sydd yn sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Mae angen i chi fyfyrio ar yr Efengil. Oherwydd os nad ni'n meddwl am yr Efengil, ni'n mynd i golli mas. Rhaid i ni bod yn ffyddlon ar y Sul. Mae'n bwysig bod ni'n canu ymynau da sy'n atgoffa ni o'r Efengil. Mae'n bwysig bod ni'n dod ac i wrando ar yr Efengil. Dod i'r cyfarfodydd ar y Sul. Lle byddwn ni'n clywed darlleniadau a phregethu tro ar ôl tro am yr Efengil. A mae'n bwysig bod ni'n dod i'n hunain yn y man le ni'n clywed yr Efengil, mwyn i ni parhau i synnu. Mae rhaid i chi a fi, os ydyn ni'n credu, parhau i synnu, oherwydd os daw'r amser pan ni'n ddim yn synnu mwyach, bod ni'n anghofio am y hen stori, ni'n mynd anghofio am rhyfeddod yr Efengil, ni'n mynd i fynd yn llesg iawn yn ein moliant, a ni'n mynd i fynd yn llesg iawn wrth geisio byw ogoniant Duw. Ac os nad ych chi'n credu, mae'n bwysig bod chi'n dod i glywed yr Efengil, a bod chi'n dod i credu, oherwydd mae'r Efengil yn wych. Neges Duw yw'r Efengil. Mae Iesu Grist wedi marw, a mae Duw yn maddau a pechaduriaid pan maen nhw'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. A felly fi'n gorffen fel dechreuais i, mae'r Efengil yn wych. Diolch yn fawr.